Welcome to my channel. Hiburan yang lucu, perjalanan yang unik hanya di BMS Fishing Official. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di channel kami, Lur. Kali ini mancingnya di Sungai Setail, kawan. Mancing wader. Berangkat jam 5 sore ya, sambil nunggu umpan dimakan ikan, Lur. Tidak kenal, Lur. Mancing itu butuh kesabaran, Lur. Munculkan lagi sampai nunggu umpan dimakan. Mungkin ya terasa jenuh, Lur. Ya buat hiburan saja, pulang kerja hiburannya juga cuman mancing. Strike kali ini kita dapat ikan wader. Ikannya kecil-kecil, Lur. Nilemnya belum mau makan. Kita pasang umpan lagi sambil nunggu. Strike. Gak kena, Lur. Moncel ikannya. Mancingnya gak ada temennya, Lur. Gak ada saingan ini, Lur. Gak enak sendirian. Udah sore gak ada temen. Ya. Ya Allah.
strike. Ya kita dapat lur, wader lagi. Kita masukkan ke dalam wadah ikannya lur. Kita umpan lagi. Semakin sore semakin gelap nih. Jangan lupa yang belum like, komen, dan subscribe, mohon dibantu subscribe-nya agar saya lebih semangat membuat konten-konten yang lebih bagus. Jangan lupa subscribe di channelnya BMS Fishing Official. Gak kena lur, gak kena. Ikannya mungkin kecil-kecil. Sehabis kita nunggu lagi, nggak ada temannya, nggak enak lur. Nah, strike, kita strike lagi lur. Alhamdulillah kita dapat strike lagi. Masukkan ikan ke dalam wadah ikan lur. Kita kasih umpan lagi. Semoga dapat banyak lur. Kita nunggu, semoga dapat lagi. Upload.
lur. Nah, pergerakan lur, pergerakan Kena lur. strike ya, dapat lagi lur ikannya. Water jos ini lur, water jos. Habis sing rajos ora nek kancane lur, ora nek musuhe. Liyane do mancing dhuwur wae lur. Jan cocok lur, aliran sungai jernih. Cocok buat mancing ikan wader. Mantap lur pokoknya. Jos gandos lah. Kita nunggu, belum ada pergerakan. Kita kasih umpan lagi lah. Nah, kita jalankan. Ya, strike dapat lagi. Nah, alhamdulillah. Besok lagi ya lur. Besok lagi kita tutup dulu ya. Sampai mulai Mondol nah lur. Mondol nah. lur. Iki oleh. Udah lur. Oleh. Selamat malam, selamat sore, sampai jumpa besok lagi lur. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe.